Hello, my wonderful people. My name na Uwa. So for this video, we wan talk about the owner of Facebook, wey don come out public, e come announce say e don sack about 11,000 workers because of the loss wey dem don get for 2022. So e come go further explain wetin cause all this thing, how dem take lost big money, wey come make am sack 11,000 workers. And we wey dey create content for Facebook, wey get a Facebook page, we dey put video to earn money, to earn revenue. How this matter fit take affect content creators, those wey don monetize for Facebook and those wey dey try to, you know, build their page, still monetize, dey get small small money, how this thing fit take affect people. So according to news, dem talk say the owner of Facebook for 2022, na e make this announcement, I think for November. So e talk say because of the way wey be say ad revenue, wey be advertisement, the revenue, people say they give am advertisement, people make they advertise their company, their things, e don reduce because of competition with other platform like YouTube and that of TikTok. So they come go further explain, e come go further talk say their net worth before na about $1 trillion na dem worth before. Now their worth na about $256 billion, about 70% lost. So the loss na come big pass the gain wey dem get. The loss e too much, about 70%. So e come go further explain say since the ad revenue wey be advertisement wey dem take dey get money, those of us or those people be say don monetize for Facebook, if you put video, you go see people dey put, you go see advert for there. Na that advert dey take dey generate the revenue. Na dey take dey generate money. Since this advert e don reduce well well based on competition with other platform, na come make Facebook lose a lot of money. So as they don sack many workers, normal they wan get their money back because the loss e big well well. So as they don sack many workers now, about 11,000. So since people wey dey give them advertisement, e don reduce. So automatically, if you still post video, the advertisement wey still dey, e go still reduce. Then your revenue too, e go still reduce. So they talk about different platform wey dey compete with them, wey they get competition with. So they talk about app, they talk about platform like TikTok and BeReal. So these people dey compete with them, they make example of other application. So now e dey possible say this loss now, this advertisement, this ad revenue wey don reduce for Facebook, e go still affect content creators, those wey don monetize for Facebook, wey dey earn money. So if you get page now, you don monetize or you dey plan to monetize, so the matter e get how e be now because Facebook get dey in difficulties. We just pray make dem rise up because this Facebook don help many people. Those wey don monetize dey earn money. E don help a lot of people. Make we not talk about the disadvantages alone. Those wey use am do things wey no good, but those wey be say they dey use am do things wey good, wey dey create good content, wey most people don benefit from. So make we think about that one. We just pray by the grace of God, make Facebook rise again because e don help many people. Those people wey get page, wey don monetize, wey dey create good content, wey don benefit many people. So anything una think about this video, make una no forget to put am for our comment section. Thank you and remain blessed.